Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv Maiv Lauj Channel zoo siab yuav los tham txog ib zaj neej neeg. Muaj ib tug tij laug nws nyob rau sab teb chaws Amelikas, nws tau hais rau kom kuv pab piav nws zaj neej neeg no. Peb sawv daws sib cog los mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb lub neej ho mus zoo li cas nawb. Thaum nkawd pib sib yuav ces nkawd yeej sib hlub kawg thiab nws yeej nyiam nws tus poj niam ntawd kawg li na. Ces nkawd thiaj li tau sib yuav. Ua ntej thaum nkawd sib yuav ntawd nkawd tseem nyob rau Vib Nais xwb. Ces nws tus poj niam ntawd twb pib ntxeev siab rau nws lawm na. Nws tus poj niam ntawd ces nyiag ntshis mus ua hluas thiab mus tham hluas nraug tas zog li na, ua ua hluas thiab nyiag nyiag mus tham hluas nraug tas zaj tas zog li. Ces muaj ib hnub na, nws yeej tsis paub li. Dhau tom qab ntawd mus lawm ces nws tus poj niam hais tias nws tus poj niam mus zov ib lub hab ua zaub ua mov noj haus no na, rau pog pem ib lub nroog lawm. Ces nws tseem tsis paub, nws tseem xav hais tias tej zaum niaj hnub mus li ntawd xwb ces yog nws tus poj niam ntawd yeej rau rau siab mus nyob rau hauv lub hab noj haus hauv ntshe yuav rau siab khwv ua zaub ua mov noj xwb. Nws kuj tsis paub thiab. Dhau ntawd mus tom qab muaj ib hnub ces zoo li nws pheej paub tsawv ntag, thaum ntawd nws mam li paub tsawv. Ces nws thiaj li soj qab mus txog pem tus poj niam lub hab ua zaub ua mov noj, ces yeej tsis pom tus poj niam ntawd li lawm na. Ces nws mus nug cov neeg txheeb ze ntawd los ib cheeb tsam cov neeg nyob ze los lawv hais tias yeej kaw hab ntxov ntxov kawg niaj hnub, thaum hnub nyob los nyob, hnub tsis nyob los yeej tsis pom mus nyob li thiab. Lawv hais li ntawd rau tus txiv, rau nws tus txiv xwb na. Ces nws tus txiv thiaj li mus nrhiav txog rau tim lawv qhov chaw saib ua si. Ces nws tus poj niam twb coj ib tug hluas nraug mus zaum thiab mus haus npias haus cawv ua si rau tim lub tsev ua si lom zem tid lawm. Ces nws chim chim siab tas zaj tas zog li na, nws yeej tsis pom qab hais lo twg li. Nws niam xav zoj kiag tias yuav hais los cas twb muaj tsheej cov me nyuam thiab lub neej yuav tawg. Ces tus tij laug ntawd thiaj li rov qab los tsev lawm. Dhau ntawm los tsev ntawd lawm ces tus poj niam pheej ua phem zuj zus xwb. Ces tus tij laug ntawd yeej xav hais tias chim siab tag npaum no ntshe zoo li no xwb ces ntshe yuav tsis tham thiab yuav tsis hais los cas hauv yus lub siab yuav mob ua luaj thiab. Yus tus poj niam cas yuav muab yus tsuj nthi rau hauv qab xib taws, es yuav ua tej yam muab yus tsuj kiag hais tias cuag li yus yeej tsis yog nws tus txiv li na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, tus tij laug ntawd nws chim chim siab tas zog li na. Ces nws thiaj li tau hais rau nws ib tug kwv tij hais tias yog nws tus poj niam pheej ua npaum li ntawd xwb, ces nws hnov tau hais tias mob nws lub siab dhau lawm ces ntshe nws yuav tsis kam yuav tus poj niam ntawd. Hais li ntawd rau tus kwv tij na, ces tus kwv tij hais rau tus tij laug ntawd hais tias, no kav liam, yuav tsis yuav los twb yuav los txog txij no thiab, twb muaj me tub me nyuam tag li no lawm ces kav tsij lam ua lam nyob, hais li ntawd rau nws na. Ces tom qab ntawd thaum nyob rau Vib Nais ces tus poj niam nws coj thiab coj nws tus cwj pwm thiab ua ua hluas nkauj thiab nyiag nyiag kev mus tham hluas nraug los ua li ntawd tas zaj tas zog rau. Ces nws twb ua ua nws thiaj lam yuav los txog rau lub sij hawm thaum tom qab ntawd nyob Vib Nais ntawd tag, ces ho khiav mus nyob rau teb chaws Amelikas lawm na. Ces thaum mus nyob rau teb chaws Amelikas lawm los mus txog teb chaws tid ces no Amelikas txoj cai tso poj niam ywj siab li ntawd ces no nws tus poj niam lawv npam hais tias nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd ces cov poj niam yog cov muaj txiv tshaj txiv neej lawm thiab. Ces ua rau nws tus poj niam haj yam tsis hlub nws li thiab haj yam ua phem zuj zus rau nws xwb. Ces dhau li ntawd mus lawm ces tus poj niam los nws pais hauj lwm na. Nws pais hauj lwm lawm ces tus poj niam nyob los tus poj niam yeej mus tham tham hluas nraug tas zaj tas zog li na. Thiab nws tus poj niam mus tham hluas nraug nws twb paub, nws hais los nws tus poj niam ua heev hlo xwb. Thiab tus tij laug ntawd los vim rau qhov tias no nws niam xav hais tias cas es nws twb siab phem tag npaum no rau yus no, yus ua zoo thiab hais zoo rau nws los cas nws yeej tsis ua zoo rau yus li thiab. Nws ces tsuas ua phem zuj zus rau yus xwb, txawm nws coj kiag tej tug hluas nraug los nyob kiag hauv tsev los yus yeej hais tsis tau ib los li cas li na, yus tsuas tau ntsia ntsia xwb. Txawm mob yus lub siab npaum li cas, lub plawv tshuav nres xwb los yus yeej hais tsis tau ib los li cas li na. Ces tus tij laug ntawd thiaj li chim siab heev li na. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nkawd twb muaj ob tug me nyuam peb tug me nyuam lawm na. Los tus poj niam ntawd nws yeej coj nws lub siab qub xwb, ces neeg qub ces nws lub siab yeej yog lub qub li thaum nyob rau Vib Nais mus. Mus txog teb chaws ntawd ces nws lub siab ces haj yam phem tshaj thaum nyob Vib Nais lawm thiab. Vim rau qhov nws mus nyob rau teb chaws Amelikas ntawd, Amelikas txoj cai nws yog poj niam muaj txiv tshaj. Ces tus tij laug ntawd tus poj niam thiaj li muaj txiv thiab ua phem tshaj plaws rau nws na. Nyob rau lub sij hawm thaum mus nyob rau teb chaws Amelikas ntawd, ces tus tij laug ntawd yeej raug kev tsim txom siab ntsws, tus poj niam ntawd yeej tsim tsim nws lub siab lub ntsws kawg nkaus li na. Nws hais thaum twg los tus poj niam ua li ntawd los nws hais ces tus poj niam yeej tsis kam lees kiag li thiab tus poj niam yeej tsis kam teb nws ib los li cas li na. Txawm nws yuav chim siab npaum li cas los nws yeej hais tsis tau ib los li. Yog nws hais ib los xwb ces tus poj niam mus hais pus liv. Ces thaum pus liv tuaj ntawd ces pus liv yuav muab tus tij laug ntawd ntes mus kaw xwb. Tus tij laug ntawd thiaj li tsis zoo hais ib los li cas thiab yeej hais tsis tau ib los tawm li na. Txawm yuav chim npaum li cas los yeej ua twj ywm nyob rau lub siab lub ntsws thiab niam xav hais tias yug los ib zaug neeg xwb kav liam os, txawm nws yuav ua phem mus no rau kuv los kuv twb ua zoo txaus rau nws lawm, nws ho tsis pom kuv txoj kev hlub nws thiab nws ho ua li no rau kuv los txawm nws yuav tsuj caij thiab nws ntsia tsis pom kuv txoj kev hlub nws thiab txoj kev ua zoo, nws tsis saib kuv yog nws tus txiv los kuv yeej kav liam os, txawm kuv txoj kev hlub nws nyob rau tiam no nws tsis pom los kuv yeej tsis pom qab yuav hais ib lo li cas li lawm. Tus tij laug nws thiaj li xav li ntawd na. Tus tij laug thiaj li xav thiab hais li ntawd rau nws tus kheej, ces nws thiaj li ua siab ntev tag los ntev dua thiab. Los nws tus poj niam twb muaj lub sij hawm ntawd ces nkawd muaj me nyuam coob lawm na. Nkawd twb muaj me nyuam yog rau leej lawm. Nws tus poj niam twb yug tau me nyuam rau leej rau nws thiab. Nkawd twb muaj hnub nyoog li 40, 50 xyoo lawm na. Tus poj niam twb laus kiag ho nws los laus kiag lawm, tab sis mas tus poj niam ntawd nws yeej ib txwm coj nws lub siab qub, neeg qub ces lub siab qub xwb. Ces nws thiaj li ua lub siab phem phem li ntawd rau tus tij laug ntawd na. Nws yeej tsis hlub tus tij laug ntawd li. Txawm nkawd mus khwv tau nyiaj, tus tij laug cov nyiaj ces khwv tau coj los them nqi vaj nqi tsev thiab nqi dej, thiab coj los yuav zaub rau cov me nyuam thiab lawv sawv daws noj. Ho nws tus poj niam ces khwv tau los ces yeej muab cia nkaus nkaus xwb na. Nws yeej muab nws li cia thiab tej thaum ces tus tij laug ntawd nws mus khwv tau los, los nqa nyiaj los rau nws los nws yeej muab khaws cia lawm xwb, ces nws pheej muab nyiaj zais zais tas zog li na. Ces nws muab nyiaj zais zais ces nws zais tau ntev tas zog li na. Nws zais ntev ntev los lawm ces tau ob lub xyoos tom qab dhau ntawd mus lawm ces nws zais tau nyiaj ntau heev li na. Ces nws thiaj li muaj ib hnub nws thiaj li ntxeev siab lawm. Tus tij laug ntawd yeej tsis paub li, tus tij laug ces ua hauj lwm nyob rau yav hmo ntuj xwb nkaus na. Ces tus tij laug yeej tsis laib los tsev li, txog txij los tsev ces tus tij laug los txog tsev ces nws ho mus lawm thiab nws tus poj niam ces ho ua hauj lwm nyob rau nruab hnub, ho tus tij laug ces ho ua nyob rau hmo ntuj na. Ces tus tij laug los txog ntua tsev xwb ces tus poj niam twb mus lawm. Hais txog nkawd txoj kev hais tias sib ntsib ces yeej tsawg tsawg tas zog li na. Ces tus poj niam ntawd thiaj li hloov siab mus khiav mus lawm na. Tus poj niam ntawd ces cia li hloov siab pauv mus ua ib tug neeg coj tsis zoo lawm. Ces tus poj niam ntawd nws tseem tau muab nws tej khaub ncaws thiab tej khoom vaj khoom tsev na. Ces tus tij laug ntawd nws mus ua hauj lwm lawm nws tsis paub dab tsi li, ces tus poj niam ntawd thiaj li sau tej pam tej ub tej no, yam twg nws ntshaw nws thiaj li muab sau nyiag thauj mus tso rau ib thaj chaw lawm, tso rau ib lub tsev xauj rau nyob rau ib qho chaw tom ntej. Ces tus txiv los txog ces tus poj niam twb sau tej khoom tag, tus poj niam twb mus twg lawm tus txiv twb tsis pom li thiab. Ces ob peb hnub tom qab ntawd tus txiv mus hauj lwm lawm thiab tus txiv rov qab los txog tsev. Ces tus niam ntawd mam li tuaj na, ob peb hnub ces tus niam mam li tuaj txog ces tus niam tuaj xyuas cov me nyuam xwb. Ces tus txiv hais tus niam los tus niam yeej tsis teb tus txiv li thiab. Ces hais los tus niam ntawd hais tias tus niam ntawd mus hauj lwm xwb ces nws nyob qhov twg los tsis txhob nug nws lawm xwb, nws hais li ntawd xwb na. Ces nws thiaj li khiav lawm ces nws khiav khiav mus nyob nyob li ntawd na. Ces thaum twg nws xav tuaj xyuas cov me nyuam ces nws cia tuaj xwb, tus tij laug tus poj niam ces nws pheej ua li ntawd. Ces nws coj coj li ntawd rau tus tij laug na, ces nws thiaj li tseg tau cov nyiaj ntawd ntau ntau. Vim rau qhov nws ntxeev siab li ntawd, cov tub hluas sab tid tej neeg tsis muaj poj niam muaj los nws yeej mus tham li cov neeg tsuas tsis muaj txiv tsis muaj poj niam ntawd ces nws mus tham li na. Ces tom qab ntawd tus tij laug ntawd nws paub hais tias no tus poj niam ntawd siab phem dhau lawm ces tsis pom qab yuav ua li cas ces tus tij laug thab niam hais tus tij laug tus poj niam li na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus tij laug tus poj niam ntawd nws tau tham tau ib tug hluas nraug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Ces tus poj niam ntawd xa xa nyiaj tas zaj tas zog los rau tus hluas nraug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawd na. Ho hais txog ntawm tus tij laug thiab cov me nyuam ces tus tij laug ces niaj hnub mus ua hauj lwm los yuav zaub yuav mov rau cov me nyuam noj xwb, ho hais txog ntawm leej niam ces yeej tsis tuaj nqa ib qho dab tsi tuaj rau cov me nyuam noj li, tsuas yog tus tij laug khwv tau li cas cov me nyuam noj li ntawd xwb. Ces tus leej niam ntawd nws ces tsuas yog hais tias nws khwv nyiaj los tham nws cov hluas nraug mos ab nyob rau teb chaws Los Tsuas xwb. Ces nws thiaj li tham tham thiab xa xa nyiaj tas zaj tas zog los na. Ces xa nyiaj los rau tus hluas nraug mos ab ntawd. Ces nkawd sib sib tham tas zaj tas zog na, ces nyob rau 2017, tus tij laug ntawd tus poj niam thiaj li tau los mus rau sab teb chaws Los Tsuas los mus ntsib hluas nraug mos ab nyob rau sab Luam Phab Npas na. Ces tus tij laug ntawd yeej tsis hais li cas thiab yeej kav liam nws li thiab nawb. Ces nws pheej coj nws lub siab qub thiab nws ua ua tas zaj tas zog li ntawd rau tus tij laug na. Ces los txog niaj hnub niam no los tus tij laug ces tsuas yog hais tias zov pab me nyuam thiab nyob kho siab npaum li cas yeej tsis muaj tus poj niam li los nws ib sab ua niam ib sab ua txiv xwb. Nws yeej hlub tej me tub me nyuam thiab txawm tej tub tej ntxhais yuav mus muaj lub neej zoo li cas los yog nws ib leeg txhawj xeeb xwb nws thiaj tseem saib xyuas xwb. Ces nws tus poj niam ntawd yeej tsis quav ntsej txog tej me nyuam li, ci muab laim tag nrho rau tus tij laug ntawd li na. Yeej tsis quav ntsej li, txawm nws yug tau tsib rau leej ntawd los nws cia li yug tso rau tus tij laug ntawd lav xwb, nws yeej tsis saib tsis xyuas li. Nws yeej mus ua si thiab mus ua laib ua lees ywj siab xav los teb chaws Los Tsuas los, cia los mus rau sab teb chaws Los Tsuas los mus tham cov me tub hluas mos ab lawm xwb, yeej tsis quav ntsej txog tus tij laug ntawd li. Ua rau tus tij laug ntawd muaj kev txhawj xeeb thiab ntxhov siab txhua lub sij hawm xwb. Los txog niaj hnub niam no los tus tij laug ntawd yeej tseem nyob khwv noj khwv hnav rau tej me tub me nyuam xwb. Yeej tsis muaj leej twg yuav nrog nws li. Hais txog ntawm nws tus poj niam ces yeej tsis txim txiaj ib qho luaj li cas li na. Twb laus tag thiab twb tawv plab twb txaij tag los yeej tseem los tham hluas nraug mos ab xwb, yeej tsis quav ntsej txog nws li thiab. Ces los txog niaj hnub niam no los nws yeej kav liam nws tus poj niam thiab ces ua li ntawd. Ces tus poj niam ntawd los yeej tsis kam nrauj nws li thiab, ces los txog niaj hnub niam no nkawd lub neej ces nyob ua sab ua sua li no xwb. Ua rau lub neej tus tij laug lub neej ntawd nws tu siab heev thiab ntxhov siab tshaj plaws li nawb. Tus tij laug ntawd thiaj tau hais rau kuv kom kuv muab pab piav rau peb sawv daws ho tau mloog laug caij laug nyoog los yog hais tias ua kev kawm kev paub rau saum huab saum cua no. Ces nkawd lub neej thiaj li los mus tsis muaj ib lub chaw xaus li nawb. Ces kuv Maiv Lauj zoo siab los tham txog tus tij laug lub zaj neej neeg nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nws los xaus li no, thaum pib los txog thaum xaus ces los xaus li no xwb. Kuv zoo siab peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj neej neeg. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg uas los nrog kuv mloog ua ke thiab. Kuv zoo siab ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los txhawb nqa kuv. Peb mam li sib ntsib rau lwm zaj neej neeg tom ntej no. Zoo siab sib ntsib dua, nyob zoo nej.